gwrando ar Radio DDERI. Mae'n cyrff yn anhygoel ac yn ein galluogi i wneud pob math o pethau arbennig. Mae'n bwysig iawn ein bod yn gofalu am ein cyrff mwyn gwneud yn siŵr ei bod yn gweithio'n dda ac yn cadw'n iach. Mae cadw'n iach yn rhywbeth mae pawb yn ein annog i wneud. Ond beth yw gadw'n iach? Mwyn cadw'n iach, mae'n rhaid creu arferion iach. Beth yw arferion iach? Arfer yw rhywbeth chi'n gwneud trwy amser. Mae arferion iach yn ein cadw'n gryf ac yn gwneud yn hapus ac yn llawn egni. Beth yw rhain? Y arfer iach cyntaf yw bwyta bwyd meithrin. Beth yw bwyd meithrin? Llysiau ffrwythau, grawn cyflawn a protein fel cig, pysgod a pha. Mae'r bwydydd yma yn rhoi'r fitaminau a'r mwynau sydd ei angen ar ein cyrff i dyfu ac i aros yn iach. Ceisiwch beidio bwyta bwyd sy'n cynnwys gormod o siwgr neu haren. Cofiwch ddewis amrywiaeth o fwyd a bwyta ffrwythau a llysiau bob dydd. Yr air arfer iach yw yden digon o dŵr. Mae angen dŵr i aros, yn hydredol ac yn iach. Mae yfed digon o ddŵr yn bwysig yn ystod y dydd pan byddwn yn gweithio neu gwneud chwaraeon. Mae dŵr yn dda i'r menydd, y gwair a croen. Gwnewch yn siŵr eich bod yn yfed dŵr drwy'r dydd a chyrwch botel ddŵr gyda chi bob amser. Y arfer iach nesaf yw bod yn ygniol. Mae gwneud ymarfer corff yn helpu i gadw'r corff yn gryf a'n clonau yn iach. Mae chwaraeon fel rhedeg, neidio, dawnsio, nofio yn gwneud ein cyhyrau yn gryf ac yn cadw ein esgyn iach. Mae hyn yn bwysig iawn. Mae chwarae gyda ffrindiau yn yr awyr iach yn llawer gwell na bod o flaen sgrin cyfrifiadur. Cofiwch hyn. Ceisiwch wneud o leiaf awr o ymarfer corff bob dydd i gadw yn heini ac yn hapus. Pwysig iawn. Arfer pwysig arall ar gyfer cadw'n iach yw cael digon o cwsg. Pan fyddwn yn cysgu, mae'r corff a'r meddwl yn gorffwys ac yn cryfhau. Ar ôl dihuno, fe fyddwn yn barod i ddysgu a chwarae eto. Ceisiwch fynd i'r gwely yr un amser bob nos a cadwch y cyfrifiadur a'r ffôn symudol allan o'r ystafell wely. Mae hyn yn bwysig iawn. Mae angen lle tawel a chyffyrddus i gysgu a cheisiwch gael 10 awr o gwsg bob nos. Mae cysgu yn bwysig. Yr arfer olaf yw gofalu am ein iechyd meddwl. Yn union fel y corff, mae angen gofalu am y meddwl hefyd. Mae ymlacio a siarad am ein teimladau gyda ffrindiau ac oedolion dibynadwy yn dda ar gyfer y meddwl. Os oes pethau yn eich poeni, cofiwch siarad gyda rhywun. Cofiwch, mae arferion iach yma yn bwysig i blant ac oedolion. Cydbwysedd sy'n bwysig Trwy fwyta bwyd maethlon. aros yn hydredol, Bod yn ygniol, cael digon o cwsg, Am gofalu am ei iechyd meddwl. gellwng fod yn hapus ac yn llawn â egni. gofalwch am eich hun. Pwysig iawn. Cadwch yn iach. Pob hwyl.